Jo tonono subra Jisu Kristo ni munggai cibai ya paro. Tini kaitor ni kokno sanani naijaman ingkha Jisu no poito khlaidi. Jisu no poito khlaidi. Phunuk jakmani berem neicinei betang cisni. Phola bai hamje ketal phaidi henei sawo. O kok khananai rok jotono phaidi henei ma sanai. O tui kangnai borok phaidi. O tui nungna musungnai borok mothangnai tuino ahaino nung phaidi. O betango jeng soimana nangmani ingkha phola sabo. Phola ingkha phola ketar. Hamje ketal sabo. Jisu no poito khlainai borok no hamje ketal. Phaidi sabo phaidi hinai ring. Phola ketar bai Jisu no poito khlainai ebakhe church ringo phaidi hinai. Sabo no ring. Jisu no poito khlaya ngai tongnai borok no ringo. Tamni bagai ring. Mothangnai tuino nung phaidi hinai ringo. Mothangnai tui tamno hoon borok ni pholano mothangai mannai tui abo bahan bethai kathang tongnani bagai nungmani sengcharni tui engya tamokhe abo pholani tui ni kokno samani se a tui sabo hunke subra Jisu se mothangnai tui no nung phaidi henmani ingkha subra Jisu Kristo no poito khlaidi henmani se tamni bagai hinke subra Jisu no poito khlaikangke phola mothangjaknai haini bagai ringo ebake invite khayo Jisu no poito khlaijadi tei phola mothangjakdi hanai rang bai painani nangya a toino Jisu no poito khlaidi tai mothangjakdi pholawo sabo theinani musungnai tongba kebo phano korei jotono chukna hawo ma tongginani musung laijawo haini bagai Jisu no poito khlaidi phola mothangjaknani bagai nung chukna hawo molbrum brum kathang tongnani musung yadiba theinani nangyawoi tongthogoi chukona hawo tongnani musung yadiba tumungno musungoi tongkhangke subra Jisu Kristo no poito ma khlainai tamni bagi hinke subra Jisu Kristo no poito khlaikha hangke simise chukona hawo ma tongnai pholabo mothangjaknai haini bagai tabuk phano Jisu no poito khlaya ngai tongnai borok no koinani musung jawo a mothangnai tuino nungdi ebakhe subra Jisu Kristo no poito khlaijadi hanai o kok thaini bising tei kaitor jotoni sakao hamari khlaijathung amen.